بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم كب قيمتلي شرق تركستانلىق قېرىنداشلار ۋە شەرقى تۈركىستان داۋاسىغا ھەر تۈرلۈك ياردىمى ئىلە بىزنىڭ يېنىمىزدە تۇرۇۋاتقان تۈرك ۋە باشقا قېرىنداشلار، ھەممىڭلارنى ئاللانىڭ سالامى بىلەن سالاملىيورۇم. ھەممىڭلارغا ئىشتىن ھۆرمەتلىرىمنى بىلدۈرۈيورۇم. مەن بۈگۈن گپمنى پەك ئۇزۇن قىلمايمەن، چۈنكى بىز ساھىبخان بۇ يەردە نۇرغۇن 18 دەۋلەتتىن كەلگەن قىيمەتلىك ئىلىم ئادەملىرى، ئالىملىرىمىز، تەجرىبە ساھىبلىرى، سىياسەتچىلىرىمىز ۋە ھەر تۈرلۈك قېرىنداشلىرىمىز بۇ يەردە ئارىمىزدا بار. مەن بۇ قېرىنداشلارنى كۆپرەك تىڭشاش، ئۇلارنىڭ تەجرىبىلىرىدىن پايدىلىنىش ۋە ئۇلارنىڭ پىكىرلىرىنى خەلقىمىز بىلەن باراۋەر بەھرىمەن بولۇشنى ئەۋزەل دەپ قارايمەن. مەن بىر نۇقتىنى سىلەرگە ئوتتۇرۇپ قويۇپ ئۆتمەكچى. ھەممىمىز بىلىمىز، چوڭلىرىمىزدىن، ئالىملىرىمىزدىن ۋە رەھبەرلىرىمىزدىن بىلىمىز. ھەممىز ئويلاپ باقايلى، بۈگۈن شەرقىي تۈركىستانلىقنىڭ نېمىسى بار؟ بۈگۈن شەرقىي تۈركىستانلىقنىڭ نېمىسى بار قېرىنداشلار؟ پۇلىمىز يوق، كۈچىمىز يوق، دەۋلىتىمىز يوق، ئېتىبارىمىز يوق، ئەسكىرىمىز يوق، قورالىمىز يوق. نېمىمىز بار؟ بىزنىڭ ئەڭ بۈيۈك كۈچىمىز بىرلىك ۋە باراۋەرلىكىمىز بار. بۇنىڭدىن چوڭ ھېچبىر كۈچىمىز يوق. مەن مۇشۇنىڭغا ئىشىنىمەن قېرىنداشلار. شۇنىڭ ئۈچۈن بۇ قېتىمقى ئۇچرىشىمىز، بۇ قېتىمقى يىغىلىشىمىز ئەلبەتتە ھەر ساھەدىن، ھەر ئالاندىن، پىلاتفورمىدىن بىرلىك ۋە باراۋەرلىكىمىز ئۈچۈن ۋە شەرقىي تۈركىستاننىڭ ھازىر ياشاۋاتقان بۇ خەتەرلىك ئەھۋالىدىن بىر ئان ئەۋۋەل قۇتۇلۇشى ئۈچۈن پىكىر ۋە تەجرىبىلىرىنى ئوتتۇرۇپ قويۇش ئۈچۈن بۇ يىغىن ئورۇنلاشتۇرۇلۇۋاتىدۇ. بۇ يىغىننىڭ ئەھمىيىتى مەن بۇ جەھەتتىن ناھايىتى بەك چوڭ ۋە مۇھىم دەپ قارايمەن. چۈنكى بىز بۇ يىغىندا ھېچبىر زامان بۇرۇنمۇ بولمىدى، ھازىرمۇ بولمايدۇ، ھېچبىر گۇرۇپنىڭ، تەشكىلاتنىڭ ۋە بىر پىكىرنىڭ پروپاگاندىسىنى قىلمىدۇق ۋە قىلمايمىزدا. ئەكسىچە پۈتۈن خەلقىمىزنىڭ بىرلىك باراۋەرلىكىنى ۋە پۈتۈن خەلقىمىزنىڭ، قانائەت ئۈندەلىرىمىزنىڭ ۋە چوڭلىرىمىزنىڭ بىلگەن ۋە ئۆگەنگەنلىرىنى، ئىلىم ئادەملىرىنىڭ بىلگەن ۋە ئۆگەنگەنلىرىنى، تەجرىبە ساۋاقلىرىنى تالاش تارتىش قىلىشى ئارقىلىق، مۇزاكىرە قىلىشى ئارقىلىق خەلقىمىزگە بىر چىقىش يولى ئىزدەۋاتىمىز. شۇنىڭ ئۈچۈن مەن مۇشۇ ئالدىنقى سەپتە ئولتۇرغان ۋە ھەر قايسى ساھەلەردىن كەلگەن پۈتۈن قېرىنداشلىرىمىزنى مۇشۇ يىغىنىمىزنىڭ داۋامىدا ئاخىرقى قىسىلىك قاتنىشىپ ئۆزىنىڭ تەجرىبە ساۋاقلىرىنى ئاشادە ئوتتۇرۇپ قويۇشلىرىنى، پىكىرلىرىنى ئاشادە ئوتتۇرۇپ قويۇشلىرىنى، ئاشادە مۇزاكىرىدە باراۋەر بولۇشلىرىنى چىن قەلبىمدىن ئارزۇ قىلىمەن. ئەمدى بۇ يەر بىر ئېچىلىش ساھنىسى بولغانلىقى ئۈچۈن بۇ يەردە ھەممە پىكىرلىرىمىزنى ئوتتۇرۇپ قويالمايمىز، ھەممىڭلار بىلىسىلەر. شۇنىڭ ئۈچۈن مەن مۇشۇ قېرىنداشلىرىدىن ئەلبەتتە ئۆتۈنۈپ سورايمەن، لۈتپەن ئاخىرسىغىچىلىك باراۋەر بولايلى، ئۆزىمىزنىڭ بىلگەنلىرىنى، تەجرىبىلىرىنى ئاشادە ئوتتۇرۇپ قويۇپ باراۋەر مۇزاكىرە قىلايلى. ۋە ئاخىرىدا ھەممىڭلارنى مۇشۇ چوڭ يىغىلىشىمىزغا ياردەم بەرگەنلىكىڭلار ئۈچۈن، مەيلى ماددىي، مەيلى مەنىۋى جەھەتتىن ياردەم بەرگەنلىكىڭلار ئۈچۈن، ھەممە شەھەرگە كەلگەنلىكىڭلار ئۈچۈن ھەممەيلەنگە رەھمەت ئېيتىمەن. مۇشۇ يىغىننى باشتىن بىرى ھەر تۈرلۈك قىيىنچىلىقلارغا قارماي داۋاملاشتۇرۇپ كېلىۋاتقان باشتا مائارىپ جەمئىيىتىنىڭ باشلىقى ھىدايەتۇللا ئوغۇزخان باشتا بولۇش بىلەن
күштін ва ярдан беріп атқан құрылышла, ИХХ ва баш құрылышлаға хәмісіге, хәм шақсын намыден, хәм тәмсіл қылып атқан Шарқы Түркістан өлімалыры намыден рахмет етімен. Хәм ола көп рахмет. Ассаламу алейкум. Жанабы Аллах, бұл жығынымызды муаффақ бір шекілде өткізішке несіп көрсін. Рахмет. Efendim şimdi sizlere hitap etmek üzere Dünya Uygur Kurultayı Başkan Vekili Sayın Ferhat Muhammed Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Esselamu aleyküm mühterem kırındaşlar. Esselamu aleyküm. Hürmetli cemaat erbabımız ve ustazımız Abdülkadir Yapçan efendim. Dünyanın her kaysı ellerinden ortak gaye ve ortak bir maksat için diğer toplanan fidakar kırındaşlarımız ve Türkiye'de çabalayan bütün kırındaşlarımızga ben Dünya Uygur Kurultayının reisi Dolkun Eysa efendim ninki alayda salimine hep geldim. Aziz kırındaşlar, emmalak malum bizim Dünya Uygur Kurultayının reisi hürmetli Dolkun Eysa efendim İki devletke baranmaydı, birisi şeklenge. Birisi on vatanımız Şarkı Türkistan, yani birisi ikinci vatanımız Türkiye Cumhuriyeti. Bu hakikaten hemimizin yürgünü azaplayılgan, iş durduğun bir tragediye. İnşallah işini ben kila katımlık Şarkı Türkistan kırındaş uçuruşuğa reisimiz Dolkun Eysa'mı çokun kilip katmışı diyen ümit ve işencidi ben. Aziz kırındaşlar, biz Kalgıran siyasetlerde vatan içi ve şart sertifiki bütün şart Türkistanlıklarla vekillik kılıp atkan bir organ buluş sütümüz ile bu kıtım, bu İstanbul'da çakırılgan, yani vatan içindeki halkımız nayıp iğir musibetke, külpetke, balay kaza gıyın tarık değişmesiyle görülmegen bir yediydi de bir şey külpetke, muşundak bir halkılık bir vette çakırılıp atkan bu kırındaşlık uçuruş Yığının ehmiyeti gibi olan bizdenki köylümüzün işbadı kılıç için biz Dünya Uygur Kurultayı buluş sütümüzden Dünya Uygur Kurultayı icra komisinin 10'a yakın yukarı derecedeki rehberlerini terkip yapan bir heyet ile bu yığının katışı vatımız. Ben artık sözüme bayağı bizdenki hürmetlik cemaat erbabımız ve Ustazımız Abdülkadir Yapçan efendimle ait yakışı izahlap ötü. Bizden bu dava tamdan tüşekten çıkıp kalmadan bir dava. Osmanlı düşmeyen. Bunun bir yıldızı var. Bunun bir tarihi var. Elbette bizdenki şu yıldızı var, tarihi var, davayımızın simbolü hesaplanan ve ahirde kurulga içki cumhuriyetimizdenki bizgi kaldığı en geçtiri. Ay yıldızlı kök bayrağımızını uğruğu vermeyi, yüştürüp koymayı onu saklaş biz için muyum ama en muyum bu günü manın şu bayrağımız ne ahirki hesapta bizden vatanımızga tikleş ve vatanımızdan samaları da bunu lepildiş bu bizden üçün ait muyum baya hürmetlik Hidayetullah Uzka efendim de öttü bugün dünyanın 18 ülkesinden bir ekigen otlağın kardeşlerimiz arasında okşumağın karıştaki okşumağın siyasi düşendik kardeşlerimiz var ama bugün bizden bu yayı ekigen bir arıga ekigen nesini mi bu yani hemimizin ortak gayesi ve kelgüsü nişanı olan Şarkı Türkistan'ın milli müstakillikini esnek getiriş ve 3. cumhuriyetimizini müstakil 3. cumhuriyetimizini kurup çıkış gayemiz ve maksidimiz bu hemimizin bir yayı birleştirdi. Demek biz birleşeleyimiz. Biz birleşeleyimiz. Ben işlemem ki bu kadim ki bu nait halkılık milletimiz, nait halkılık bir tarihi buluş kuduşkayken bu tarihi ehmiyet bir yığının ki muhabbetlik buluşunu Cenab-ı Allah'tan tüleymen Kudde biz hazır biz Kudde suyumluk Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabeleri dek nait birbirimizin nait mikriban bulunduğun Nait inak iştipak uyulta iştek buluduğun bir zamanımız inşallah biz aman bir gün Naişu'nun işençimiz kamil aman bir günü biz Şarkı Türkistan'ın ki mustakılığının simbolü olan bu engeçlerimizde aman bir günü apırıp biz vatanımızga tıklayımız inşallah. Hemen Allah'a rahmet. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Avustralya Doğu Türkistan Derneği Başkanı Sayın Nur Muhammed Türkistani Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aldı bilen Allah Subhanahu Teala'nın ki şunçilik bir güzel sorunga kalbi güzel insanlarını mücadele sebedeki ustazlarını ve şundakla muşulanın ki terbiyeligen perzetlerini bir ekkeye gelip için hem de eğitimiz. Andın muşu 11. devletlik Şarkı Türkistan Milli Birlik Şurası'nı uyuşturgan bunun iştirak yılgan Şarkı Türkistan Maarif ve Hemkarlık Teşkilatı'nın reisi Başkan Hidayetullah Oğuzhan ve hizmettaşlarına bu pahaliyetini kollavatkan Türkiye'deki bağırlık çoğunlarımız şahsen Abdülkadir Acikam ve başka ben ismini bilmediğim bilmediğim bağırlık el başlarına, iş başlarına, yurt başlarına ve aile başlarına hemisine Avustralya, Yeni Zelanda ve Cenubi Tini çok yanında yaşavatkan 3 yerim adın artık Şarkı Türkistanlı kırındaşlığına namıdın salamlarını soluyumuz. Allah hemenlerinin ki bugün günü hayırlı kıyısın. Biz Şarkı Türkistan Avustralya Cemiyeti gerçi başka dünyadan nadir jirak turuvatkan bosmu halkaranın erkandak yeri yaşavatkan kırındaşlarımız ile can tumurlarımız bir. Jürikimiz bir. İhlasımız bir, meydanımız bir. Biz fakat ve fakat düşmanını bizim zeminimiz, gururumuz, iftiharımız boğan Şarkı Türkistan ebesi boğan zalim, kanhor, tacavuzcu, Hıttay melulları kartımız. Bu bizim meydanımız. Mücadele sepetindeki bağırlık kırındaşlarımızla meyli bula kançilek töpü koşkan bolsun ve başka hatalı kıygan bolsun bulmuşsun. Ve az müddet, köp müddet hizmet kıygan bolsun bulmuşsun. Bulanın hemmesine hürmetimizini, salamlarımızı bildirimiz. Bulanın ki Şarkı Türkistan tarihi de yazılıdığan, mengü abid bop kalıdığan, monument deyip atılıdığan mengü taşlığa, mücadele sipige her bir tamçı kınını, her bir tamça terine serip kıygan bağırlık can pidalığa Allah'tın nusret, halkımızın salam, şahsi ailem ve Avustralya'daki bağırlık kırındaşlarım namıdın sizlere hürmetimini bildirme. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Efendim kuvvetli alkışlarınız İsa Yusuf Alptekin Vakfı Başkanı Sayın Doktor Ömer Kul Beyefendi'ye gelsin. Sizlere hitap edecekler. Buyursunlar efendim. Evet. Kıymetli konuklarımız, hanımefendiler, beyefendiler, Kırgızistan Uygurları temsilcisi, kanaat önderi Sayın Ruz Muhammed Hacım Beyefendi'yi alkışlarınız eşliğinde kürsüye davet ediyoruz. Değerli hocamız sizlere hitap edecekler. Buyursunlar efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli kırındaşlar, ben cık sözlümeyim ben. Bugün aldı bilen şu Kırgızistan'da yaşavatkan Uygur kırındaşlarının adın meşe Kırgızistan diki bütün beri yaşavatkan Uygur ve başka Müslüman kırındaşlarının adın meşe diki bizden zalim zulüm çekken naiti bir Allah'ın ki sınığıdan ötvatkan kıyırındaşlarımızga yalkınlık salamlarını yetkizin ruhsat kılınlar. Hürmetli kıyırındaşlar, elbette bana 11. kıyırındaşlar jığını boyuttu. Biz aç 1. jığından tatıp katınış vatımız bir yerde. Filmde mükürdük, nurgun işlerini bir yerde kılınıp ötkenine cihşla bol diye, cih hatalık mı bol diye, cih yakşılık mı bol diye. Lekin biz bendikemiz, biz birbirimizi hürmetlisek, izzetlisek. Bizden birli düşmanımız mı? O kim? O tacavuz Hıtay. Bütün nefretimizi şunu işletsek, birbirimizi ayırsak.
Çünkü bugün ba ete yok. Kim ayıpla deyimiz bırak vaktiga kemeydi. Mana aramızda bir şey de badi ustazımız Abdülkimhan Mehsum bugün yok mana. Mana kerindişimiz ustazımız Yapcan Abdülkadir Yapcan aramızda elhamdülillah mana bugün koşulup oturuptu. Muşundak adamlarımız ne, alımlarımız ne, siyasetçilerimiz ne, faaliyet kıvatkan adamlarımız ne, millet biz kollamasak kim kollaydı? Baydep etkettik, yalnız özümüz kaldık de, özümüz kalmadık, biz Allah biz bilen. Bizge bir Allah yeterlik. Kalgan bütün beri Allah Teala kollasa, Allah Teala özü doğru yolga yapmansa çokum Şarkı Türkistan'da bizninki bayrağımız ne elhamdülillah çokum tikleyimiz onu şununla barınla aman bulunla sağ bulunla her daim tayyab bulunla. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Efendim sizlere hitap etmek üzere Kazakistan Uygurları temsilcisi kanaat önderi Kahriman Hocam Berdi Beyefendi, kıymetli büyüğümüzü kürsüye davet ediyorum. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Aziz vatandaşla, kırındaşla, mihmanla, bağırlık halkaradaki Uygur Milli Azatlık Sayısı Hareketi'nin rehberleri. Sizlere ben yarım milyonluk Kazakistan Uygurlardan yalkın salam. Şimdi ilgili bastım. Şark Dursan hemkarlık cemiyetinin reisi Dettallah Oğuzhan'ın dakladığın ve onun ki aldığımda ötken natıkladığım şunu çendim ki bu düzden muşu yığınımız dünyadaki en mürekkep Uygur milli azatlık kürüşünün ideyesi de siyaseti de emeliyeti de yeni bir usul yeni metod birlik itibarını asıl kıldığa ya bu musa şu yolda kıtır kınıp emge kıldığınız şençim kamıl buldu. Bu yakşı sorun buldu. Onun sizin bana Dünya Uygur Kurultu'nun muavun reisi Berkat Yörünkaş başlık bir Türk'üm rehberde katmış vatıdı. Uygur Milli Azat Hareketi'nin kısa tarihini tezislik muhterem Abdülkadir Yapcan dedi. Benim koşup koyduğunum tuncu kettim tecavüzü dehşetlik düşman Hıtay Şark Türkistan'ı Uygurstan'ı 1759 yılı işgal kıran. Tuncu kettim milli azatlık kurallık güreş 1765 yılı 3 turpandı başlangan. Yet kızdır mahbir bah. Bana şunundan beri 400 kettim kozgılan, korallık, siyasi hareket, nazarlık hareket buldu. 11 kıtım müstakil devlet ilan kılındı. En oğullukları 3 kıtım Yakup Bek Bedevlet, Kuşbegi Başlık, Yetişe Uygur Devleti, 33. yıllık Şarkı Türkistan İslam Cumhuriyeti ve 44. yıllık Şarkı Türkistan Cumhuriyetleri. Meşede şu gap buldu. Şu vaktki müstakil devletlerinin kolunun geçişi uluk bizim alımız Yusuf Has Hacı degendek devletinin kutunun kolunun geçişi bilimsizlikten bulur. Siyasi seviyenin yetişmesi gidin. Öz ara birlik ittifaklarının yetişmesi gidin. Halk ara vaziyetini doğru enik bağa verip bilmezlikten kolunun getti. Bana şu noktaya nazardan muşundak sorunla nihayeti ehmiyetlik muhim şahsen özem ayıgıcı bulmen bu tebrik nutkım özemnin Uygur milli azatlık kürüşü doğruluk köz karışımını yetküzümen yanı bırakıdım hem aylanga birlik itibaklık bugünkü iğir müzüm halkımızga ümit dünya özgür vatıdı çok kum özgürüdü çok kum Uygurlara yeni fırsat geldi. Bana şu fırsatta meşed otağın liderle doğru yol kılıp muşu uluk milletini doğru başlayıp müstakilliğini kol getirişke Allah yer basın. Rahmet ettin Allah'a.
Efendim kuvvetli alkışlarınız araştırmacı, gazeteci, Suudi Arabistan'dan katılan Siracettin Azizi Beyefendi'ye gelsin. Buyursunlar efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm muhterem ustazla. Kırındaşla bu katında uçuruşumuz hakikaten intayın mühim bir uçuruşla bulavatıdı. Şarkı Türkistanlıklar kırındaşlık uçuruşunun 11. katında geçilişi hakikaten bizden bu davanın davamlaşılıklı ve künsiri terakki kıldıklılıklarının bir delili. Bu münasebetle bu yığınla uyuşturgan bu kırındaşlık uçuruşuna sahip kalıklıgan teşkilat ve teşkilat mesulü ve başka bütün kırındaşlara rahmet eğitimin. Hakikaten bizden ahvalimiz pek ağır. Bunu hemimiz yakşı bilimiz. Vatanın ahvalını tasavvur kılışma mümkün emez. Bulavatkan bu zulüm lagırlardaki ya ki ceza lagırlardaki 5 milyonun aşılgan kırındaşlarımızın ahu zarı hiç kaçan zayak etmeydi. Ama bu lagırlarını biz yakında başlangan ya ki 2017'de 2016'da başlangan de tasavvur kılışımız hata. Çünkü bu 70 yıllık asarette devamlı işleyen bir lagırla. Bundan burunki lagırlarda öz vaktinde bizden meyli yaşlarımız olsun ya ki idare cemiyet işlevatkan kadırlar olsun bunu çinikiş bahanesi bilen şu lagırlığa tıkkan ondan ki hizmet bilen özgertiş lagırları da devamlaşkan bu adımı milyonlarca insanlarımız özünün hayatını muşu yolda yukatkan. Ama 70 yıllık bu ceryanda Şarkı Türkistan meselesi ya ki Uygur davası dünyada bu derecede tunulmagan. Allah'a min şükür bu 10 yıllık ceryanda Şarkı Türkistan davası dünyaya tunulup bugün künde Şarkı Türkistan meselesi halkarada en kızık nokta ya ki bu olmasa dünyanın asaslık noktalarında talaş tartışı kılınıvatkan bunun karta bir halkılış çaresiz dinlevatkan bir dava gitip kilovatımız bu bir taraftan Allah'ın ki innema al usri yusran digen kıyınçlıktınkin asan buludu digen ayetik asasen bu hakikaten bir umid bağışlaydıgan iş. Hakikaten Allah bizge sile bazı işlerini yaman kürüsle ya ki yakşı kömesle onun akıbetsizliğe yakşılık buluşu mümkün digen ayetik asasen bizim başımız kelgen bu musibet Şarkı Türkistan'ın kelgüsü üçün bir yakşılık edip gelişi mümkün. Belki bizne bütün dünya muşundak bir ağır günlerimizde bizden bir gütümüğen, bizden hemkarlaşmıgan, hususen bizden dini kırındaşlarımız boğan, Müslüman devletlerinden bizden bir gütümüğallıkı bizden efsuslandırıldı ya ki umitsizlendirildi. Ama biz bu dünyada hiç kaçan umitsizlikke teslim olmasımız gerek. Çünkü umitsizlik insanını veyran kıladı. Bu umitsizlik insanını hakikaten ağır ahvalı çürüdü ya ki yoktudu. Bizden düşmanımız mı? Vatanın içi de milyonlarca insanlarını cezalandırdı, yokuş arkalık ruhi cihetin bizge eğer besim epkili varsa çet eldi mi bizlerini? Üzümüzden dini kırındaşlarımızını bizge karşı septi turguzuş arkalık bizge ruhi besim kılvatıdı. Ama bu besimi biz baş egmesliğimiz gerek. Çünkü Allah'ın bizge belgen vadisi var. Nime? Allah deydi. Sabır kıl. Ama sabır kılış hiç kaçan rahat paragat demez. Muşundak bir musibet gelgen vakti de an sabır kılımız. Sabır ile birge biz başkalarını mı sabır tevsiye kılımız. Ama sabır tevsiye kılış için biz elbette bu işten meyli siyasi cihetin olsun, askeri cihetin olsun ve başka cihetlerin olsun. Bunun aldıkini, paydı zihni, hem işlerini nezer tutkan asası da biz hem sabır kılımız, sabır tevsiye kılımız. Aynı vakti de biz Allah'ın buyruğu boyunca her kaçan bu davaga meyli her cihetin olsun hazır durumuz ve hazır durganınkin biz elbette en mühim olan mesele bizim imanımız ve itikadımızda takvalıkımızda yakışı durumuz ahirde bizge netice hakikaten necatlık bilen ya ki kalbi bilen ahirleşirdim. Şu sebepten biz devamlı ruhluk bulaylı yakşı hareket kılaylı ama bu milletin her bir ferdi, her bir şahs meyli teşkilat, cemiyet olsun üzünün bir kişilik mesuliyetini üzünün dairesi durup ada kılmaydıken Allah bizge bu nusretini beğenmezdik mümkün. Şu sebepten ama biz fakatla bizde kuş yok, aciz değiliz ama bizde irade var, iman var, hakikat var ama her bir şahs
Her bir fert özünün mesuliyetini ada kıldırırken elbette bunun neticesi galbi bilen ahirleşiyordu. Yeni bir mesele, biz bu uçuruşun 11. yıllıkta ikinci katımlık Şarkı Türkistan Milli Şurası'nın kuzuvatımız bu münasebetle bütün kırındaşla, siyasi partiler, rehberleri, teşkilatlar, mesulla yığıldık. Hakiki birlik için yığıldık. Bunun için birlik tesir etkizdiğin bir kelime, bir söz, bir ima işaret mi bizge hata? Bunda işaretlerini, bu sözlerini katli kılışmasımız lazım. Hakiki birlikle halaydıken biz her kaçan bizim düşmanımız kim, dostumuz kim, bunu bilişimiz lazım. Hiç kaçan her bir şahsına, her bir kişinin kalbini sındırdığan ya ki azar verdiğin sözlerine dikkat kılışımız lazım. Allah bizi bu uçuruşumuzdan kalbilik ahırlaştırışka ve halkımızın arzu armanlarını yetişige, vatanımızdan hakiki müstakillikiga alıp baradığan yollarga müyesser kılsın. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. İsveç Uygur Marif Derneği Genel Sekreteri Sayın Ahmet Tursun Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm. Hürmetlik ustazla, akıla, inile, sebdeşle, bu kerindaşlık uçuruşu hoş geldinle. Şundakla ben üzemmi Şivisiyadaki 2000'e yakın Uygur Şarkı Türkistanlık'ın salamını hep geldim. Ve şundakla gurur ile bir nesini otur koyduğum kevatıdır. Bayattin beşi de oylaşmakantım. Bu 22 devlet meselesi oturgu çıkıp atıdı kerindaşla. Bu 22 devletin meselesi kandaktı elikki mandaklam özüdülle oturgu çıkıp kalan mesele emez. Şu devletteki teşkilatlarınınki Uygur halıklarınınki tirişçallığıdın kep çıktı. Haseten hemen başka devletlerdeki kerindaşlarımla naiti yakışı bilme. Türkiye'dekiler özanla bilmesinler mümkün. Bu nurgun tirişçallıkla arkalık, bedel tüleş arkalık bu imzala koyuldu. Bunun da başka yaman niyet mi yok? Bu hata düşünüşlerini mi tüktüş gerek? Bana karsanla bu kampı meselesi başlandığında Şivisiye bazı meseleleri imza koymagan. Hazırım tekşe insanla başlangıçta Şivisiye yoktu. Bu kampı meselesi kirmigendi. Mesela Şivisiye'deki devletin tekniki, sanayi devleti o Hıhtay'a imza koyuş için Nurgun eğer bedellerini tüleş gerek bu mesele için. Nurgun çoğun şirketleri Hıhtay'da bu hazır. Mesela 4.5G'de 5G meselelerde hem yeri dikkatle kalsanla Şivisiye'nin Ericsson şirketinin kolu çıkıdı bu nesinin tiketin. Şuna başlangıçta bu meselelere imza koymadan olsa mı kiyin teşkilatlarımızın ki küçük gündüz tirişçallığı şeydeki beşi de bütün Şivisiye parlamentosu hat yazış bütün partiyelerinin ki taşkı ıslah komisyonları ile tohtumayı kürşeş yani onun keyinden Şivisiye Taşkı İşler Ministerliği ile en az oğanda şu mesele için en az 7-8 kettim görüş yapmadık. Onun başka Nurgun Guvalık Biriş meselesini mi yapmadık parlamentoçu? Onun için mesela Cenver'de ötken kettim, mahkettim imza koyuş meselesi Şivisiye oran aldı. Bu mesele hiç kayısı tesadüfi elika mandaklarımızı insafı gelip koyup imza koyup sağan mesele emez. Şeriki teşkilat, halkının besimi, nurgun sebeple tüpeylik buna imza koyuşu mecbur bu menfaatin keçip veya da bu hakiki zulüm bulunu ötüp de diye kail boğallık için cemaatin fikri boğallıktan bununla imza koydu, koşuldu. Şuna elki bunun bazı elki menfi sebeplerini izlemesekimiz mümkün. Allah halısa hemen Allah bilisle kapırlarının koluyla mı yardım verdi diyen nimeler var. Bu boz kirek belki bu yerden mucize çıkıdı. Nurgun Müslüman devletlerimizin ki şükür ölüşü
bu zamanda Hristiyan devletlerinin ki mesela bazı unçular mıymış mesela Şivsiye bazı dini inimiz mi yokap kimlikleri yokap ketken devletle onda Çin tutmaydı Giriksiyaya okşar şundaktı mı bu Allah'ın ki yardım birisi belki şuların köyünüge insaf belgellik sebeplik tirişçallıkla neticesi de kep çıkan bu imza koyuş meselesi bunun elbette başka devletler okşumaydı. Kıtay red kıgan bozu mu? Ağızı da red kılıdan bazı cahitlerde mesela kamplarını takaşıya özgürüş, epiriş meselelerinin otturgu çıkışıga sebep buludu deyip karayma. Hemen Şirsiye Uygur Mağarab Uyuşmisi şundaklam Teklimakan İslam Medeniyet Merkezi Uygur Yardım Ponduğu Vakalten Hemenlağa bizge bu sorunun hazırlığan ve şundaklam bizi orun begeliginla için hemeyle köptün köp rahmet eğitime. Selamu aleyküm. Efendim şimdi sizlere hitap etmek üzere Avrupa Doğu Türkistan Marif Derneği Başkan Vekili Sayın efendim Hollanda'dan bu arada katılan Ebul Kasım Karim Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetlik aziz kırındaşlar, hürmetlik aziz teşkilat reisleri ve hürmetlik aziz Hidayetullah Özhan Hacım. Hemenlerinin ki bugün şu mühim bir günde toplantılıkımızda sebepçi olan teşkilatımız Mağarif Cemiyeti'ndeki barlık karındaşlığa köptün köp rahmet eğitimen ve silahge Gollanda'da yaşavatkan 3000'e yakın Şarkı Türkistanlık vatandaşlarımızın otluk salamını yetkizmen hemen lanin ki muşu vakti Cenab-ı Allah bizlerini muşu günge yığıp yığışkı sayap çıkılgan Mağarif Cemiyeti'nin ki işlerinin tekimi bundan ki ufluk buluşun Allah'tan sorayım ve bizlerinin ki bu toplantımızda neticilik hulasılarını çıkışımızı Allah nisip olgay. Yukarıda nurgun ustazlarımız, siyasetçilerimiz, alimlerimiz yeterlik sözlerini kıldı. Bununla bizimki koşuşumuzda hiç harcı yok, hem heddimiz mi yok. Ama şu bir ayetini esiltip ötküm geldi ki Cenab-ı Allah Subhanahu ve Teala şundaklaydı. Lime takuluna ma la tefalun dedi. Eğer biz sözlü gelle fikir ehlileri başkalarına nasihat kıldık Allah. Eğer şu istifaklıktan sözlü gelle şu ihlastan sözlü gelle en başta yüzümüzden bir soğan bulsak. Şu istifaklık mende bağımı. Şu ihlasını başkalarının terap kılgan şu ihlas mende bağımı. Eğer bizde şu yüzümüzde şu ihlas, şu ittifaklık, samimiyet eğer yüzümüzde bozukken kaçken belki müşküllerle kamuğa buluşmamız mümkündü. Onun için kardeşler bu tarih, bu hayat naidi tiz ütüdükken biz çetelge 15-20 yıl, 30 yıl boğan buluşmamız mümkün aldığımızda ve onun da yukarı boğalaba. Hayatımız o kadar tiz ütüdük ki zamanı kilodu. Zamanı kiloda ki bizden Şarkı Türkistanlık evlatlar hesap alıyordu ki muşu vatanımız Şarkı Türkistan'da 30 milyon, 35 milyon halkının 5 milyondan artık insan ceza lagırda yaşavatkan. Ağaç sınırlarımızda Hıtay'la köz aldığımızda ekirip getivatkan. Anılarımızda köz aldığımızda Hıtay'la olan öğülümüzü sulap koygan muşu baktığımızda üzünün hakiki bu milletki olan ihlasını tekşirmegen. Özünün samimiyetini tekşirmegenlerinin hesabatını kiyinki evlatlarımız yapkarış mümkün. Onun için hemimiz başkalarının terap kaçtığını bulun. Aval üzümüzden şu ihlasını, şu ittifaklıkını, şu niyetimizi doğrulaştığını üzümüzden soğan bulsak da nait adli ilacısıyla kalasını lazım. Süleyman, Subhanakallahumma bihamdik, neşer ve la ilahe ile nestağfirik ve netubu ileyk. Finlandiya Uygur İslam Merkezi yöneticisi Sayın Doktor Muhammed Ali
beyefendiyi sizlere hitap etmek üzere kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetil muttakin ve salatu selamu ala nebine Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hürmetlik teşkilat mesulleri ve sırttin kegen barlık mühimallah ve şundakla muşu 11. katımlık karındaşlık uçuruşuş faaliyetine aktif hizmet kılıp muşu künge bizden uyuştuğun barlık karındaşlığa Allah'ın salamı olsun ve Allah'ın rahmet merhameti olsun. Ben Finlandiya'dan 300 etrafı da belki unudun köp buluşu mümkün şu karındaşlarının salamını elip geldim. Bugün benim bu yerde oturup kalmakçı olan küçük bir meselem karındaşlar. Biz davasını kılvatkan bu vatan nahayeti çoğun 35-40 milyon etrafı da halkı babir vatanın davasını kılvatımız. Bizden davayımız ve yakın mücadelemiz hakikaten bir mürekkep bir mücadele. Şunun için muşu hicrette turvatkan, yaşavatkan, dünyanın her kayısı cahilleri yaşavatkan her bir muhacir, her bir Uygur, Müslüman, Şerif Türkistanlık halkı Allah'ın iradesi bilen muşu davanı sırtta elip biriş için Allah'ın bir hikmeti bilen çıkan buluşumuz mümkün, karındaşlar. Şunun için biz bu mesuliyetin unutulmasızlığımız gerek. Hazır hepimiz öyleyiz ki nimi için biz muşukunu kalemeyiz. Allah'ın yardımı kaçan kile davetimiz. Şunu bileyim ki Ela inna nasrallahi qarib. Allah çokum bizden yalnız koymaydı. Hakikaten biz ahirde galibi kılımız. Lekin bunun şartı biz muşu yolda, muşu davada müstehkem duruş. Yolumuzu devamlaştırış. Vatan hiç kaçan düşman şundakla birip kuyduğun neresi emez. Vatan yüzümüz tartıp alıdığın bir en güçler karındaşlar. Şunun için hemen deydiğinim, başka ustazlarımızı da pol deydiğinim ne? Ahirde deymen ki biz birlik namedin, birlikini dava kıp durup, birlik bozulduğun gepli sözler boğmuşsun, birbirimizi rencitiş boğmuşsun. Allah hemimizin külümüzünü revan kılsın. Ahirde liderlerimizden, rehberlerimizden şunu deyimiz ki Allah'ın izni bilen bu dağdan yolda silahmen anla arkanlardın biz manımız Allah'ın bizge yardımı çokum kilidu ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Japonya'dan katılan akademisyen Doktor Kutluk Kadiri Beyefendi kuvvetli alkışlarınız eşliğinde sizlere hitap etmek üzere kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Esselamu aleyküm Şerq Türkistanlı karındaşlar. Bugün Nemanlar bilen bir yer Cem Boğallığımda naiti hoşalım ben. Çünkü bugünkü bu sorunda naiti kıymetlik dostlarım var. Benim yani 17-18 yaş vakti tanışkan naiti kıymetlik dostlarım var. Mektepdaşlarım var. Bunun da naiti hayacalına var demen. Ben Hidayetullah Oğuzhan inimizini 11 yaşını köygentim. Bu kıtım faaliyetinin 11. kıtımla kadar katlaşıp demen. Bu mu Allah'ın uğurlaştırışı okşaydı. Hidayetullah Allah razı olsun. Yani 11 yaşını köygen Lahor'da te, o vakti de naiti budurok yüzdöven hiç kim cık yap kamaydıgan özünün şıkı puhtı bir umak bir balette o vakti de. Hemen Allah razı olsun hazır bunu büyüyüp başkan bulup işlerini nim kuvatı da inşallah Tekinbek büyük işlerini kırışını ümit kütümüz. Çünkü o vakti de biz okuvatka vaktimizde dünyanın hiç kandak yeri de okuyucularda uygunuş bombağı vakti de Pakistan'daki okuyucular Şerq Türkistan mücadelesinin tüncü kademine okuyuculuk hayatı da başlayan. Hiç kandak yerde bir jurnal çıkmağı vakti de şu vakti de Ümit namlık bir jurnal neşer kılınan. Şu jurnalın sahiplerinden dostumuz Sıracı Nezizi, Ablahat Uşkun, Abdühelil Abidcan ve bir kısım dostlarımız Mişe'de oturdu. Şu vakti bizde bilgisayar mı yok, işte mi yok, özümüz kolumuzu izip özümüz çıkırtıp. Mısır'daki ballağı ivetip egen tıkışın şu vakti de. Dünyanın başka yerdeki ballağı katlayıp kultup. Türkiye'nin kendine bizde bir telgram mı keptikken. Şu vakti de yani Pakistan düşündük başlanan. Pakistan'daki balla bu davanın sahibi, bu davanı ilgir sürgücü kış buluş gerek idi. Ta Pakistan'da okuyan balla
kalem küçü bilen, koral küçü bilen Xtay'ı şu vaxtı takabül durgan. Xtay şu vaxtı da başka yerdik balladın kokmaydı, okuculuk balladın. Pakistan'daki balladın koktu. Ne için? Pakistan'daki balladın köş ve akıl bağıydı. Dünyanın hiç kandak yerdeki Xtay konsulhanısının bir vakitte iki adam kaçıp gitmedi. Pakistan'dan iki Uygur kaçıp gitti. Şu kimnin küçü? Şu Pakistan'da okuvatkan ballağının Xtay diplomatlarına vatanperverlik, Şark Türkistan tuyğusunu kırgızıp durup komünist bop ketken, Xtay'ı sadık bulup ketken, Xtay diplomatlarını Xtay'dan yüz örgüzüp, yani siyasi panalık tirgüzüp, çetel kaçırışının özü, muşu Pakistan'da okuvatkan ballağının küçünün. Birden deyip karayım ben. Nait hayacalık için çok söz deyip gettim. Hemenlığa köp rahmet deyim ben. Ama biz dava işimizde 22 devlet kol koyup da, başkaları kol koymup da, Türkiye onda kıptı deyip, halkın rencide dediğim bir anımızdan hakkı yok. Mındak şikayet koka vakti de. Türkiye'den rencigen adam, ben Türkiye Cumhuriyeti için niye mi kıpadım deyip özendim bir sual sonra. İslam devletinin rencige adam ben neyim kıpadım de aval bir sonra. Bunu sorgandın kim bunun cevap çıkıdı? Mesela Japonya'da Şark Türkistan davasının ilip berilgınıga 80 yılı oldu. 1939 yılı 5. ayının 19. günü Şark Türkistan İslam Cumhuriyeti'nin generali Mahmud Muhiti Turpan'daki yer zimillerini setip Şanghay arkalık Muhammed İmin Kaşkırı'ydı, Muhammed İmin İslam, Allah rahmet kutsun, Saudi Arabistan'da ölüp gitken. Şu 15 adamla başlap Tokyo'ya geliyordu. Tokyo'ya gelip Şark Türkistan davasını başlaydı. Bu yıl 5. ayının 19. günü Şark Türkistan davasının 80. yıllığı Japonya'da. Japonya'da ilip berilip atkan Şark Türkistan davası dünyanın her kandak yerdeki davanın uzun dava. Hazır gıcı ilip berilip atıyordu. Bu dava ondan toktaplı kalan dava emez. Mahmud Muhit'la, tuyuksuzla Japonya, Tokyo'ya uçup kalanı yok. Bu ulanın ravan berip şehri sökbetlerini ötküşüşüge Muhammed İmin Boğra Afganistan'daki Kabul'daki Japonya elçihanısı bilen sözleşip hem şirayetlerini hazırlayan dinkin Mahmud Muhit'la ısla Japonya'ya bir davanı kılınla dedi. Mahmud Muhit'la Mehmet İbn Boğra'nın yetekçileri gelip ula yapmadı. Ula dinkin, ula bu davanı efkendikin Eysa Yusuf Aliptekin efendim geldi. Eysa Yusuf Aliptekin 70 neçinciler verip şu kevirlerinin buzulup getkendikini görüp şu kevirlerini esneyi keltürüp şu kevirlerini hazır çiklep 2012 yılı kurultayı bağlılığa gördü, hemiz gördü. Dava şu şekilde kelip atıldı. Onun dinkin, yani Rabia Kadir Hanım olsun, Dolkun Eysa olsun, başkalar bir bu davanı revajlandırıp atıldı. Davanı kandak anlatış şu devlet ki, şu devleti yaşavatkan şu Uygurların işi. Siz şu devlette, mesela Japonya'da bizden tutkan siyasetimiz, Uygur davasını biz tutkan dikenmekimiz, hiç kandak uyardık. Kar Parti, Yeşil Parti bile işimiz yok bizden. Fakat Şark Türkistan davası da anlatış üçünlü oturuyor bilen bağımız. Şark Türkistan davası şundak mükemmellik. Yani ilmi asaslı ilip yerliğe için bu kıtımki G20 yığındı kögensle. G20 içine vatkan Xi Jinping'la buyru vatkan meydanı fakat Uygur'dan birinle kırınla dedi. Şuyage şu yığın içine vatkan vakti de bir Uygur kırıp bütün teşvikat varaklarını takip çıktı. Ne için bir Uygur kırsın dedi uyage aşağıdaki içine vatkan. Osaka'da yığını içilip atkan mezgilde hiç kandak hatta Osaka aydırmadan şehir içi için maşın kolunu çıkıp olmaydı, sayacılar kırı çıkıp olmaydı diye vakitin gözü de Şark Türkistan davasını anlat, namayış kıldı hep bizki şerait yaratıp edi. Hatta şu vakti de ilip verilgan namayışla küçük boğallık için Japonya televizyon stansısı hükümet bayanatçısını sözcüsünü teklif kılıp ma namayışla kandak cevap verdiler dedi. Hükümet sözcüsü ne dedi? 6. ayının 28. günü Japonya Başkanı Shinzo Abe ile Xi Jinping uçuşacağı vakti de en çok Kıtay'daki kişilik hukuk meselelerden Şark Türkistan'daki muşik ceza lagırı meselesini biz otur koyduk dedi. Birinci katımı oturuş koyuşumuz emez dedi. Onu ötke ilimi otur koygan izli otur koyvatımız dedi. Bulağı otur koyuluşa muşlağı sebepçi olan kimi? Elbette Japonya'daki Uygurların küçü. Uygurlar aram tapmaydı üyede. Erzyazı'da parlament azalarını izleyemiz, şulanı kılımız, şehir başlıkları hemmesi bilen ilmi yolları bilen kılıp hükümetini teniş koymayız üyede. Andın bu erzlerini yazgı vakti de birlik, beraberlik buluş gerek. Men kırıp kalam yok yap getti de, yeni bir teşkilat kırıp moza yok yap getti de,
kolay mı kalaştırıversiniz? Bu kazi kayısının kanda hüküm çıkışını bilmeydi. Bu davanı anlatışta birlik buluş gerek. Birlik asaslı əp verip, andın siz şu devlet tikirə bilen sözleşke vaxtınızda buludu. Türkiye'ye ben kəyəkli 6 ay oldu. Ben Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'ne 3 yıllık projekt bilen geldim. Japonya, Türkiye arasındaki bazı münasebetlerde okuyucu almıştırış, mesela 6 okuyucunu apadık, bulardı. Şu işlerle mesul bulup Japonya tarafından ben geldim. Bazı da hükümet tarafından, bazen adamlar bile görüşümüz, biz Japonya garajdanı, Japonya'nın hizmeti bile gelgen bozsak mı, ağırlıklı yana Uygur meselesini çıkarıp deyimiz. Ulanın nurgun meseleleri var ki bizim ketkisi bu. Şunun da dava işimizde birlik, hemen esimizin, küçümüzün çıkıp durup, birbirimizde okşamakan siyasi göz kararışı, okşamakan fikir elbette buludu. Bunu birlik getirip durup hükümetke bu fikirlerimizle anlatışta zade aval kayısı meselesini anlatışımız gerek. Bunu kanda kıganda anlatı alayımız. Digenle oturup koyuşumuz gerek. Biz halkılık siyasi meselelerle küçürgü vaktimizde bayrak nepti güldürlerle çıktı namayış kılıp bu hükümet bizi karşı çıkmadı. Bu hükümet bizi de kollamadı. Diysek bombaydı. Dava işini marafoncu yügreç şeklinde davamlaştırışımız gerek. Dava işi bir iki günlük tükümeydi. Hazır benim en sıraydığım ne mi o desen la? Hıhtay yana 5000 yıllık elim ikisini işletip hazır ceza lagırdın yerimini içi bitip yerimini çeteldeki Uygurlar'a viz verişin yol koyduğun olsa namayış ve bu zalda yanılı bizden edemlerimiz kalmasızlığı mümkün. Hazır son kişinin tutup marap otağın nurgu Uygur var. Viz besli bana menizdeydi. Allah'a boğa ibadet bir iki günü tükümeydi. Bir ay Ramazan tutup koyup onunki namazını rozunu taşırsınız bombaydı. Allah'ın söyleyen Adem cami bolsun, imam bolsun, bombusun namazını okup getiriyordu. Şerq Türkistan'ı söyleyen Adem o teşkilatın azası olsun, bombusun her yerde Şerq Türkistan'ı söyleyip getiriyordu. Benim demekçi oğlum, okşamağın siyasi göz kararışı ve okşamağın teşkilatla bulup mu hükümetki dokulat yolluğa vakti da birlik, ortak bir timastı da, ortak bir mesele astı da şunu yollasak, hükümetini iyileştirip etmeyimiz, karşı taraf mı bizden arzımızda kabul kıldı. Hemen Allah'a köprü rahmet. Allah nisip kısa yana hayatı devamlaştıramız.